Niaa, njang ong bouh jienv hnaangx zaang daaih loh. Ong aac, bouh daaih hietv jienv naaiv aqv. Niaa, yie mbuo nyei hnaangx zaang, yie mbuo zoux mv camv, yie mbuo zoux daaih nyanc, nyanc i buo nzunc hnangv. Jangx zuqc fu'jueiv, dorn-koqv fu'jueiv wuov haiz kuv nyei, nzuonx daaih mingh yiem Janx-Lauv haic, mv duqv nyanc, nzuonx daaih ceuv heuc ninh mbuo zoux gaax. Hnangv zinh ndaangc nyei kuv kuv, hnangv zinh ndaangc nor orqc, nyanc hnangv zinh ndaangc nyei fai mv hiuv. Ih zanc nor maaih ga'naaiv nyanc camv daaih. Kov zinh ndaangc maiv ga'naaiv nyanc, haiz kuv gorx, haiz nyanc gorx, ih zanc jangx taux. Ninh zong lorqc, longc gamh ziex zong nyei. Ih zanc naaic, ih zanc yie mbuo mv longc doix daapc. Ih zanc yie mbuo yietc zungv laangz naaic maiv yietc dauh maaih doix, zuqc longc gamh ziex zong. Longc gamh ziex zong naaic ninh mbuo gorngv gitv nor. Mangc deix mv baac kuv nyei orqc naaiv. An jienv zaqv ndaang hoc. Mangc daaih gux zong oc. Daaih gux zong. Yie mbuo yiem naaiv gaengh ndaangc zong, yie biauv mangc mv nangc buatc. Ga'ndiev zong hnangv nor, ndaang gau zaqv. Mbienv gaax, zong duqv ninh mau nyei fai mv mau, haih benx njuov fai mv benx njuov. หอมมากเลยใช่ไหม ใช่ น่ากินไหม เออ ฉันชอบกินแบบนี้ Mv dauh guaax fun ziex daaih zuov jienv nyanc aqv naaiv ninh gorngv. Aav lamh deix duqv mbuo. Aav lamh deix duqv lorqc. Zong mau deix. Zong mau deix. Sai hietv saqv camv daaih. Hietv jaa camv jaa kuv. Hietv jaa camv jaa kuv jaa ndaang. Zuov ninh namx daaih mbuo dorh mingh ziqv mv baac kuv nyei oc. Kuv nyei. Caauv yietc duqv haac. Caauv yietc duqv aqv. Caauv yietc duqv, ziqv yietc duqv. Hnangv nor gengh mangc gengh kuv hoc ndaang haic oc. Ninh mbuo gorngv ขนม Iu-Mienh nor. Zong gaax. Zong mv duqv aqv, kouv haic. Yie baac gaengh zoux jiex hnangv nor naaiv, yie mbuo naaic zinh ndaangc longc doix daapc naaiv. Mv baac da'nor lorqc mv nzunc nyei. Yie tiuv bun maa zong. Ninh mbuo haiz dauh gux kouv haic, tiuv ganh dauh gux bieqc daaih zong. Haaix dauh gauh henv naaiv, zong. Mv baac lamh deix duqv lorqc. Lamh deix ziangx aqv. Buatc dieh norm laangz mienh ninh mbuo zoux ครก daaih hlo ga'daic zong oc. Naaiv ninh mbuo mv zoux ครก, ninh mbuo nungc ga'diqc zong. Lamh deix duqv aqv. Duqv nor zorqv cuotv aqv. Dapv jienv buoz wuov zorqv cuotv. Naaiv ziepc mbuoqc wuov dapv jienv buoz naaic zorqv cuotv. Zong ziangx yaac loh. Saqv camv gau. Saqv camv deix naaiv gin gau. ขนมงา naaiv naaiv. Janx waac gorngv ขนมงา naaiv orqc naaiv. Naaiv ขนม Iu-Mienh deix janx naaiv, janx naaiv gorngv ขนมงา hnangv lorqc, zaic jienv ngaa haic, ninh saiv ngaa haic. Yie mbuo njuov zong ziangx aqv loh. Zoux duqv mbu'ziex norm mv baac lorqc naaiv. Camv dauh nor yie laanh yietc norm hnangv, laanh duqv yietc norm hnangv lorqc. Longc naaic hnangv naaic.